Hola gente, el día de hoy estaremos jugando con puro Goku Super Saiyajin Blue, y como somos humildes en este canal, no nos tocó al Goku Revival, sin más los dejo con la partida. Bueno, vamos a partirle su madre a este wey. Pónganme en los comentarios qué otros retos hacer.